Aquò èra una annada que i aviá bienta de nèu, i aviá un pauc la misèra. E lo lop ambe lo rainal crebavan de fam. E lo rainal èra coquin, pardí, e dièt al lop: «Sabe un endrech ont i a un paisan que ven de tuar lo pòrc, sabe ont met, ont fa secar la carn. Nos i caldriá anar.» E alara totes dos tèunes coma doas agulhas, i aviá pas qu'un fenestron, te passan pel fenestron e te dintran. Aquel rainal èra pas coquin, lecava lai, manjava de saucissa, pas grand causa, mas l'autre, lo lop, sota als quartièrs, e que tot ne fumava. E tot en un còp, quand seguèron un pauc sadols, tot en un còp, aquel òme aviá de monde per velhar, e va quèrre de saucissa al secador. Tot duèrb la pòrta, les altres dos, lo lop e lo rainal, te veson aquel òme qu'arribava, ambe la lantèrna e una barra. Lo rainal qu'èra pro tèune passa pel bojau e hòp, defòra. E lo lop s'engulha darrièr, mas que talament cofle que demorèt penjat al fenestron, e l'autre paisan de quatre o cinc pès sus la cropa reüssièt a se partir, e ne tapèt una tanada, voilà.